Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muntu cukkurbar, aziya kissú hotá hoiyum. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Bout zone bout dhoilla hóbor loiyóre onorar muntu aiyér Arkanor muckilot loiyóre. Foila cúrur mazé añár torfóttu fura Rohingya koumore ekkán duar aros. Foila cúrur mazé onora Arkanor mazé mokadde Borma loi lorai soler, Mondu Busidongot marer, Kiyottorot marer, ikká ikká hoiyóre añára onora kiyé kúci gorír, kiyé ferecani gorír, añára foila cúrur mazé añí onorar hañsé ekkán zoruliya hóbor loiyóre aiccí de. Onorattún, añára Rohingya koumottún foila cúrur mazé Allar hañsé hát tuliyóre fottí ekzone dua goríba Arkan Rohingya Salvation Armyr fouji ókkolólla. Arkanor bútore, zolor bútore asé de, ze mujahiddin asé, ze fouji gun asé, añára Rohingya koumottú fottí uggúa foujilla, Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkolólla ar fouji ókkolólla fottí ekzonolla Allar hañsé kúlasa gorí onora dua goríba. Kiyólla dua gorá foredde? Añárattún, añára Rohingya koumor fouji ókkolólla dua gorón baade honó goti nái ehónor thaimot. Am gasór sal zam gasót dile am gas noóibo, zam gas noóibo. Yíanolla bóli ekkán hotá mone rakíba, kudale buk tanibo de, fit no tanibo. E hotágin buraburir bosonnin onora monot rakíba. Oke, ehón añí onoráre duar aros goijjí, onoráttun dua gorón no gorón, onorár dilor hotá, añárattún hók asé, onoráre hók yían dahái diyé, hókkan hoói diyé. Ehón aiyí foila cúrut añáráre hótom goríbolla saiyé mokadde Bormáye miliyóre. Mokadde Bormáye duwáye zehón miliyóre hótom gorí no fare, ezza éçe aró hótom gorí no faribólla saiyé dé éçe aró Rohingya koume hátiyar sára laçí loiyóre ekku mottot ekku dine goru baijjá baijjá di félaiye Mongdu, Busidong, Rasidong, Appaingor mazé. Mane, yíanottú ekku dhoore Borma fidda hána zafan dáiye goi. Hontaráttu dáiye goi de. Arkanottú dáiye goi de. Arkanottú dái. Mogore eén sáz diye, hátiyare, sóro samane, male doulote, buddiye, beggúne Mogore di félaiye. Ene Mog ókkol zodi gáñthir hañsat gileyó, Borma ókkol dáiyore zaibolla goi fostut. Endilla gorí Mogore gosái di félaiye. Mogore gosái di baade hoyek mac, hoyek bosór saiye, Rohingya koumore furai faribo né, farer né. Zehón Rohingya koumore furai no fare, Bormaye eriyore Moge. Ehón ulda Moge agottú Bormar uzu nol firai diye. Nol firai di baade Moge Rohingya koumore kúb cesta gorí saiye, no farer. No fari Bormaye ottai félaiye. Itará de hono Rohingyare hótom gorí no faribo, bolke Rohingyaye Mog inore hótom gorí félaibo. Rohingyaye Mog inore hótom gorí félaibo. Mog bagire añára zendilla niki háli gorí gosái di, endilla gorí Rohingya zodi fottí ekkán gáñthir mazé goliyore sára lodde zodi óile, dohól gorédde zodi óile, ehón inore to laitte beci kothin óibo, en hoiyore, ehón Bormaye ódode wafes loibolla buli kucíc ókkol gorér, zaga zaga, zaga zaga hawai hamla ókkol gorér. Onorá dehór, onorá hane fúnor. Yián tó 1 tarík óite lóti Mongdu, Busidong, Rasidong ot udda maijjé hoódde fúnir. Tóile zaga ba zaga hawai hamla Bormaye goijjé. Eçe beca beci Mog ókkol moijjé. Gonat hoódde 100, kiyé hoódde 100, kiyé hoódde 200, kiyé hoódde 150. Hakikotor mazé ene mora gonileyó 200, 400, 500 endilla zaga zaga moijjé. Toóu Mog nofúraibó, nofúraibó de kiyólla, Moge biyai zane. Mog ettefak. Mog sóiyi hoitó sailé Mog ettefak. Ítara zodi bedeni óileyo, Yuhudi óileyo, tarár bútore ettefak asé. Taráttu zodi am pablik zodi moitte moitte fara fara, fara fara zoli zargói de zodi óileyo, tará háu, háin, háin, kuñissón no goré. Añára Ruáingga koumottún eçé hodin kuñissór fuain asé de, íine kuñissón no goré. Ó báiyain ókkol, tuáñrare añí hoóidir, kuñissón no gorí ore faida nái, kuñissón no gorí dec loi no fare. Bagór sónnan gorí ore, tói ore dec loi fare de. Mora foribó, mara foribó. Mora foribó, mara foribó. Tói ore dec fade, hók fade. Ehón tuáñrar Mog beradar ókkol, Mog baba ókkol, ehón dáibolla rasta no óibo. Eçé kessú bái ende hotá tuli aiccé. Ehón hoóde zehón Tumaninga zehón duk faiyé, larái aró beci mozbut goríyore bara ói zaibou goi, dec bidec loiyore kontak goríyore Mog bagir lidar ókkole. Eçé Mog bagir duniyai loór mazé hongor usudaiye fúinno, Mog bagir onco asé de yián. Tammaiyóma honnóma leká asé de, Mog bagir zaga asé de yián, Mog bagir dec asé de yián. Hon decót asé Mogor dec? Mogor dec nái. Ól kobbar mazé, e Bormar tammaiyór mazé, Ruáingga hoó de íbar sólom boror mazé dec leká asé, decór bacinda buli hoó. Mog honnót asé? Mog nái. Aziya e Mogolla ziíne niki bradar, mamu, hakku, boinor zamai, dulabái gorór. Mog to eéniyó fúrai zaitó, eéniyó fúrai felaibó. Zodi Bormar hókumote no mailleyó, Ruáingga koume fúrai felaitó. Kiyólla no fúra de etodin? Ítarare kessú, ítarare kessú laa didi, laa didi, laa didi, borkíre adá diye fán gorí, thani, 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 zar ziníc loi taré mari bolla. Hotá buzí faijjó né? Zar ziníc loi taré mari bolla buli kucíc felainor ma Ruáinggaye goijjé de. E Ruáingga koume, ar noile ek sátta, ek sátta thaim debe, ek sátta. Sóiyi Ruáingga koum ókkol, onorá buzí faribá, ek sátta thaim dede Mog fúraite. Mogore fúraite zedún Bangladece Ruáingga koumor mujahéd ókkolólla ek powa soil fargaraito no der, uggúa fanir botol fargaraito no der, mane honó ekkán zorurot fura goittó no der. Bangladece Mog bagire fura soru saman, fura zinis, fura zorurot Mog bagire fura gorer. Yián ekkán musolman hókumot óiyore. Añí fura duniyaire hoiyúm, Bangladece, Bangladece Mog bagire sát diyóre Ruáinggare hótom goredde. Bangladece modot gorí Ruáinggare fúraito saiyé de, Ruáinggare fúrai no faribó. Fura duniyai de ye hawaiye hámla gorí de Ruáingga koum no fúraibo. Ekzon táile óibo Ruáingga koum. Fura Arkanore kobza goríbo. Fura Arkanor musolman zodi, tuáñra zodi hawaiye hámla gorí, beggún zodi mari felaiyo, Ruáingga koum ekzon tákile ekzone Arkan decóre dohól goríbou. Yián hotá mone raikkó. Ar kessú no. Te étolla dhoilla bodhoilla hórkot loiyóre. Zehón Ruáingga zehón hótom gorí félailé, Ruáingga to Mongdu, Busidong, Rasidong, Arkanoré tíaibolla sára gorí félaibou, kobza gorí félaibou. Yiánoré báfiyoré Bormar nolesot, Bormar siyasotot Ódode Mogoré mariyóre Borma gólibolla kucíc ókkol gorédde. Yián to hododin soli giyé goi hotá. Ruáingar hotá no manone Bormattún, Ruáingar hotá ziyán niki asé, Bormar loiyóre hotá, Bormaye ziyán, Bormattú ziyán sar, yiánoré ummet no gorédde tolla, yiánoré razi no ódde tolla, ódode Borma góledde. Maribálla Mogoré. Ar noóile Mogoré Bormaye honodinó no maitto. Ruáingga koume e sáttar no, o sáttar, o sáttar no, e sáttar, hámaka ek sáttar bútore Ruáingga koume Mog bagi hoó de fare, keliyar gorí duniyar ottún, Arkanor ottún azai felaito. Yián keliyar hotá accíl. Tóile Bormaye marer de yián ma añáttu kiyólla kúci ówa forer? Moge adde Bormaye maramari diye de yián ma añáttu kiyólla kúci ówa forer? Honó kúci ówa no forer. Añáttu kúci ówa forer de, añáttu dua gora forer de, añár zin niki fouji asé, añár ar mujahid zin asé, inolla añáttu dua gora forer de, tarare sóhi salamot rakók, tarare hefazot rakók, tarare ei ibá zehón homi zaibou goi, honó eddái óile, añára eddái loiyóre, uore boli, uore nise, duni mikká loiyóre, añára mukabelar mazé tíai faijjum, añára Ruáingga. Añára Ruáingga koumottún, en no dhaijjo, ítara uottú hamla goille, añára hótom óiyum. Ítara nisottú hamla goille, añára hótom óiyum. Añáralla age Allah, baade Rosul, añáralla sát asé. Honó Bangladecor modot no lagibó, honó duniyaiwalar modot no lagibó, Allah modot goríya. Ze Allaye añárare banaiyé, añára ze Allar uore iman ainní, ekin ainní, e Allaye añárare modot goríbo. Te yiánolla añára Ruáingga báiyain ókkol, Mog adde Bormar larái saiyóre añára honikka kúci no óiyum. Mogor plan ibá, Bormar plan ibá, Mog, Bormaye mariyóre hótom goríyóre Borma aiyóre yían mazé sára loibolla Mongdu Busidong Rasidong. Ehón zodi Bormaye zodi sára no lodde zodi óile, e Ruáingga tuáñra mariyóre itarare hótom gorí félo, en hoilé, Ruáingga he mariyóre hukumot céc gorí hótom gorí dibou. Tóile Ruáingga zagat Ruáingga boiyé goi, Ruáingga he ziyánor giyé ma tíai giyói. Eçe Borma aiyóre ar hamla gorí no farer. Etolla bóli Bormaye yiánor plan loiyóre ehón Arkanor mazé, Mongdu Busidong Rasidongor mazé larái cúru gorí diyé. Onora ki dhaijjo? Onora hoikká buzódde añí hoi no fari. Yiántun ódode 1 tarík óite loti báiyainde bout dhoilla bodhoilla hotábattára loi hobora hobori hoór, fúnir beggúnor gín. Kiyá? Entú kessú kessú loiyóre cíkilam, ontú kessú kessú loiyóre cíkilam, ontú kessú kessú loiyóre cíkilam, kessú malumat loilam, iíntin loiyóre onorár montú hakiki ziyán asé, yián loiyóre aiccí de. Bangladece saiyé de modot gorí, bagire modot gorí saiyé de, ekkán waja loiyóre. Hon waja hoilé, yobar dhoóñr dhoóñr gaththí ókkol Bangladecor mazé loi zaibou, thiañ foicá no dibou. Mana íba loiyóre, yobar thiañ loiyóre Bangladecore usul goríbou. Yiánor plan loiyóre Bangladece uggúa bagire, uggúa terroristore modot gorér. Ar Bangladece boiçók goríyóre Rohingya koumore bagire gosái dibolla endilla kucíc plan ókkol gorér. Añárálla, añí hás gorí Bangladecóre mana gorí dir. Añára Rohingya koumolla Mogor loiyóre honó ekkán boiçók goríyóre tuáñra hóborodar, boiçók gorá no foribó Mogor loiyóre. Boiçók gorá forer, Bormar hókumot loi boiçók gorí faribá de. Rohingyare repatriation goríbolla. Ar noóile Mogór loiyóre boitók goríbo, uggúa bagi loi boitók goríyore añára Rohingya koumoré partition, repartition gorí no faribá tuáñra. Rohingya koum zane eçé di félaibo de. Eçé nizor bic nize háiyore mori zaibo goi de muhajir kemot. Tarforó Mogór hátor mazé, Mog bagir hátor mazé añára Rohingya koum repartition no óibo. Yián hotá onoráre zanai dibolla bóli, yián bec bák gorí añár hotá yián tulí di. Onoráttu kiyal gora foribó de, uggúa bagir átor mazé ei musolman iín keéngori diyum. Onorá zodi musolman zodi óde zodi óile, onorá zodi sóiyi musolman óde zodi óile, ei bagir átor mazé ei musolman iín keéngori diyum. Ibá de hon hókumot no. Ítarattú de honó raza nái, ítarattú de honó kanun boi nái, ítarare keéngori rifuzi iín diyum, mozolum iín diyum, ítara jenosaid goijjé de. Saiyó hóbordar, onorá búle Mogór loiyóre honókkan boitók goríyore Rohingya koumoré repartition goríbolla hoiyóre onorá yián no goijjó búle. Mogor Rohingya koum repartition no óibo de. Ettór mazé onorá córom faiba. Onoráttu repartition gorí diya forer, Rohingya koumoré modot gorí diya forer, direct Bormar hókumot loiyóre boitók goríyore Bormar hókumote Rohingya koumor corto ókkol manile endilla gorí repartition gorí di fariba de. Ar noóile Rohingya koume zargín taré mariyóre, Rohingya koumor hók zargín te mariyóre loibo. Yián onorar céc hotá. Acá gorí de hotábattá gorom sórot óile onorá guccá beza no óiyo, maf gorí diyo. Añí hotá eddúror mazé céc gorí diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone óile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.